Usomye Actes des Apôtres chapitre 2, 42, 43, 44, 45 ni igicapo c'iri shengero rya mbere Yesu yashimye akoresheje ubushobozi bwa Mpwemu Yera kutwandikira mu mwanditsi yanditse igitabo c'ivyakozwe n'intumwa kitwereka iri shengero rimaze kwakira Yesu bakabatirizwa bagahurira muri uwo mubatirizo hama bagatangura kuba umubiri canke bagafeza partie y'umubiri wa Kristo. Aha iyi chapitre canke fin ya chapitre ya kabiri ya Actes des Apôtres itwereka ivyamwa bidasanzwe vyabaye mu buzima bw'iri shengero. Bashishikara cyane mu byo intumwa zigisha no kugira ubumwe no kumanyagura umutsima no gusenga. Umuntu wese ategwa n'ubwoba kandi utwumiza n'ibimenyetso byinshi byakugwa n'intumwa. Abizeye bose baba hamwe basangira ibyabo byose, amatongo yabo n'ibintu byabo barabigura bakabigabanganya bose nk'uko umuntu wese akenye. Ijambo ry'Imana kimwe mu bintu tugomba gutahura, ijambo ry'Imana n'ubuvugishwa canke ijambo ry'Imana niyo ritubwira ikintu kiba carashitsweko ariko turimenyeshwa nka kimwe mu byo turiko turahamagarirwa. Uyu munsi ndashaka kuvuga kuri iri shengero uko kuntu turibona Bibiliya ukuntu itubwira ukuntu bashishikaye kuba umwe, bamaze gukizwa, bamwe batanazinanye, atanaho bahurira, atabuzima bari basanzwe basangiye. Ico Imana yakoze mu buzima bwabo Bibiliya iratwereka yuko uretse ko bashishikaye kwiga ijambo ry'Imana bakigira hamwe, bashishikaye kunywana, communion fraternelle, bashishikaye kumanyura umutsima kandi bashishikara no kubana mu masengesho. Ibi bintu byose turabona ko ari ibintu byari bigize imibereho yabo ya misi yose, siko? Bibiliya tubwira ngo bari ahantu hamwe kandi ibintu byabo barabisangira. Uravyumva, badandaza n'ivyabo, uravyumva, bakabisangira, uravyumva, kugira ngo ntihagire uba muri bo afise ico abuze. Ibi Actes des Apôtres itwereka ico no kwita resultat, itwereka igicapo cingene ishengero rya Kristo rigomba kuba, itwereka igicapo cico Mpwemu Yera yashishikaye gukora muri iryo shengero, bigatuma abantu bashika kuri uru rugezo aho ukuba mu ijambo ry'Imana automatiquement vyaciye vyafekta relation zabo. Uyu munsi ndashaka cyane kuvuga ku kintu kijanye n'imigenderanire. Bamaze kuba mu ijambo ry'Imana, Bibiliya ntitubwira gusa ko bashishikaye gukoreshwa ibitangaza, kuko barakoze ibitangaza, barakijije abagwaye, barazuye abapfuye, baratwaye ubutumwa bwiza, barashingira Kristo intahe. Ariko ndashaka muhomake yuko igikorwa ca Mpwemu Yera, iyo Mpwemu Yera ariko arakora mu ishengero, kimwe mu bintu Mpwemu Yera azana nk'inyungu canke nk'umwimbu ni imigenderanire myiza y'abantu bashize hamwe. Ikiyo turiko turavuga ibintu vyinshi, urashobora gusanga ari ikintu abantu benshi badateramwo imbere nk'uko batera imbere mu bindi bintu vy'impwemu. Ariko ndashaka kukwereka uno munsi yuko nta bindi na bimwe vy'impwemu ushobora guteramwo imbere udateye imbere mu migenderanire. Amen. Bwira mu icyo imigenderanire yacu. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Hari umuntu yigeze kumbwira ngo ishengero rya kera ngo barasangira, ngo umunsi ngo baradandaza ivyiwe. Uravyumva, hari igihe abantu bafise amashida
yabo personnel bacatanga ku kimihari ngo raba bandi ngo nk'ubu je ngo ufise ama problem reka nakubwira ikintu kimwe iri shengero ibi ntitwavyandikiwe ngo bitwagirize ibi byatwandikiwe kugira ngo bitwereke ico Imana ishobora gukora tuyemereye igakora mu buzima bwacu. Rero ntubizanwe ushaka kwentimida abantu ngo ishengero ngo ryo muri no myaka ngo abandi ngo barasangira ngo bakagurisha ibyabo ngubu ngo wopfira no mu rushengero none basi ko yatavye bagukorera wowe bikorera abandi. Jewe ndizera ko Imana iduhindura ariko sinkunda umuntu azana manipulation mu vy'Imana igomba gukora. Ni Imana ibikora si twebwe tubikora. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Rero resultat y'igikorwa ca Mpwemu Yera nuko 3,000 by'abantu bihanye bakamenya Yesu kuko Mpwemu Yera niwe yemeza abantu. Ariko ikintu gikurikira kigaragaza ico Mpwemu yashishikaye gukora muri abo bantu bihaye Imana, Mpwemu Yera yabahaye gushishikara kwitondera no kuba mu ijambo ry'Imana. Iyo Mpwemu Yera ari mu buzima bwacu adusunikira gukunda ijambo ry'Imana no kuba mu ijambo ry'Imana. Iyo Mpwemu Yera ari mu buzima bwacu ashira inyota inshasha mu buzima bwacu itandukanye n'inyota twahora dufise. Ivyo tutahora dukunda by'Impwemu dutangura kubikunda no kubirondera. Kigira gatatu Mpwemu Yera akora adushoboza kubana dukundana twegerana. Amina. Imana ishimwe cyane. Iri ni ryo shengero tubona muri iki gice ca kabiri bariko baratubwira ko kijanye n'ico ivyo Mpwemu Yera yakoze muri iri shengero. Abantu bashishikaye gusangira ivyabo, abantu bashishikaye kuba umwe. Mu Banyefeso 2 iravuga ngo ingabire zaratanzwe kugira ngo zikorere umubiri wa Kristo. Mu Banyefeso mu gice ca 4 ukamanuka kugira ngo abantu bashike kukugiranira ubumwe. Ndashaka kwambira ko defi mu ishengero ya kino gihe ari urugezo rwacu rwo kunywana, ari urugezo rwacu rwo kwinjiranamo. Kubera iki kintu kigoye nuko tutameze co kimwe, nuko tudasa, nuko tudahuje, nuko tutabona ibintu kumwe, nuko tutarezwe kumwe, nuko tutahuye n'ibintu bimwe, nuko hari ibintu byinshi bidutandukana. Iyo rero dukijijwe turexploita parti zose z'ubutumwa bwiza, ariko iyo yindi kuko idusaba cyane uravyumva kwiyanka ugasanga turayinegrija. Ariko ndaza kurangiza ndakwereka igena iki kintu kidashobora kuba negrije mu buzima bwawe. Amina. Haleluya. Usomye mu Baroma igice ca 10 ku murongo w'9 haravuga ngo ni watura n'akanwa kawe ko Yesu ari umwami ukizera mu mutima wawe yuko Imana yamuzuye mukuye mu bapfuye uzokizwa. Ndashaka kuvuga ngo ico tugomba gutahura Abaroma 10 murongo w'9 ico ngomba gutahura muri kino gitondo nuko urugezo rwacu rwo kwegukira canke rwo kwapartena ku Mana biri mu masekanse canke biri mu etape atatu. Uyu munsi ngiye gushimikira ko iya nyuma niyo nza guhagarara ko cyane. Igice ca mbere gikomeye mu buzima bwacu ni igihe twabwiye ubutumwa bwiza, hama ubwo butumwa bwiza bukadutera kumenya ko turi abanyavyaha, bikadutera gutahura yuko hari umuntu yapfuye kubw'ivyaha byacu akazuka. Tumaze kubimenya no kuvyizera uwo tukamuha ubuzima bwacu. Iyo twatuye Yesu kari umwami tukizera ko yazutse mu bapfuye, tukizera ko yatanzwe kubw'ivyaha byacu, ico gihe turakizwa tukabivyaremwe bishasha. N'est-ce pas mes chers amis? Haleluya. Benshi muri mwege muri ngaha mwarakijijwe, mwaramenye Yesu, kandi kuva mumenye Yesu, kuva munywanye n'Imana nkuko twavyize ku munsi wa Mungu, mukaba reconcilier, mukanywana n'Imana, amacakubiri yari hagati ya wowe n'Imana agakugwa wowe n'Imana mugacika umwe. Uyu munsi witwa umwana w'Imana. Rero appartenance yacu ya mbere itangura igihe ducika abana b'Imana kubw'igikorwa Yesu yakoze. Bwana sifuwe sana. Ngo n'urugezo rwa mbere rwo kwegukira Imana. Yesu ashimwe cyane. Urwo rugezo rwa mbere
Bibiliya ivuga ngo abakijijwe twacitse ingoro za mpwemu yera. Urwo rugezo uretse ko rumpuza n'Imana, ariko twacitse ingoro ya mpwemu yera. Nous sommes le temple du Saint-Esprit. Turi ingoro ya mpwemu yera. Wewe wakijijwe uri ngaha uri ingoro ya mpwemu yera. Mpwemu yera uravyumva agerera muri wowe, aba mu mpwemu yawe, uri ingoro ya mpwemu yera. Siko? Nico gituma Pawulo atwereka ko dufise uko tugomba kubaho kuko turi ingoro za mpwemu yera. Ariko ikigira kabiri, tumaze gucika abana b'Imana umwe wese ku gatwe kiwe, novuga nti individuellement, uko kuvuka kutugira abana, uko kuvuka bwa kabiri kutwinjiza no mu muryango w'abana b'Imana. Abakijijwe turi mu muryango w'abana b'Imana. Abari mu mashengero ntibari mu muryango w'abana b'Imana, ariko abakijijwe bari mu muryango w'abana b'Imana. Haleluya! Ivyo ndibaza ko ubisobanukiwe. Yesu ashimwe cyane. Haleluya! Abakijijwe gusa nibo bari mu muryango w'abana b'Imana, ariko abaza mu mashengero y'abakizwa bose ntibari mu muryango w'abana b'Imana igihe bataragira ico gikorwa n'iyo ngingo yo kwiha Yesu ngo bamwegukire. Amina. Sivyo? Rero turi mu mubiri wa Kristo. Ariko iyo tuvuze umubiri wa Kristo, tugomba gutahura yuko mu Bashinwa hariho abakijijwe baca binjira mu muryango w'abana b'Imana. Mu Bakoreya hariho abakijijwe binjira mu muryango w'abana b'Imana. Mu mahanga yose hariho abakijijwe binjira mu muryango w'abana b'Imana. Ariko mugomba kumenya ngo nk'uko twese rero twavutse tukaba abana b'Imana, tukinjira mu muryango w'abana b'Imana, uwo muryango kuko ntari Umushinwa ntaba mu Bushinwa, kandi ntari Umunyamerika aba muri Amerika, nkaba mu Burundi, nkaba nakirijwe mu Burundi, nubwo ndi mu mubiri wa Kristo muri rusangi wo mu isi yose canke universel, ngomba kuba mfise ahantu ndi mu mubiri wa Kristo au niveau local. Uravyumva? Aho ndi, uravyumva? Mu gace kanje, aho mba, aho negereye, ngomba kuba ndi mu mubiri wa Kristo. Siko? Usomye mu Bakolosayi igice ca 18 haravuga, fiso dusomera Colossiens 1 verset 18. Vuga twumva. Niwe mutwe w'umubiri, niwe shengero, ari we shengero, umubiri ari wo shengero. Aha. Kandi niwe tanguriro, niwe mfura mu kuva mu bapfuye, kugira ngo abe agaheta muri vyose. Kugira ngo abe agaheta muri vyose. Uravyumva? Kristo niwe mutwe w'ishengero, ariko iyo tuvuze ngo Kristo n'umutwe w'ishengero, ni umutwe w'ishengero muri rusange ryarindi navuga. Ariko kandi ngomba kubabwira ngo hariho ico twita amashengero yacu tuvamwo, aho muri ngaha Life Center ni shengero muraririmwo. Uravyumva? Iri ni shengero ridushira mu muryango umwe mu yindi miryango y'amashengero ari ngaha mu Burundi canke ari mu isi. Nico duca twita Eglise locale. Uravyumva? Ishengero ryaho tuba canke ishengero ryaho twegereye. Mbona sifuye sana. Haleluya. Amina. Uno musi ndashaka kubabwira ngo Yesu arazi amashengero, arazi ishengero ryiwe, niko Bibiliya itubwira, arazi abiwe. Iyo mvuze ngo Yesu arazi ishengero, ni ukuvuga ngo amashengero yacu nk'ubu twebwe hajya tubana na Fekabu, hajya tukabana na Eglise Anglikane, ayo n'amashengero lokale. Uravyumva? Ariko kandi nubwo dufise amazina atandukanye, uravyumva, turi muri rya shengero rinini riri mu isi yose, ariko aho twese twagiye dutegwa hariho ibintu bidutuma tudasa. Intumbero Yesu yatanze ziduhuza ni zimwe, turasa. Uravyumva? Ariko mu buryo particulier hariho igitandukanye ishengero rimwe n'irindi bivanye n'ico dushimikirako, bivanye n'ico dushira imbere,
bivanye n'ingene twahishuriwe Kristo, bivanye n'igisata twabonyemo Kristo kurushiriza, bivanye n'ingene twabonye Yesu ku ruhande rwacu. Ni ukuvuga ngo ishengero ryose lokale rirafise mission, rirafise ico risabwa, rirafise ikintu novuga gute c'ubudasa, naho mu biduhuza twese tubihuriyemo. Bona sifuwe sana. Haleluya. Amen. Nico gituma nk'ubu hari ibintu byinshi ku mashengero ndashobora kumenya umuntu, ndashobora kuganira n'umuntu bivaye n'ishengero avamwo, nkumva ko afise tushe cyangwa nkumva yuko afise akantu kanyereka aho yarerewe n'ishengero yabayemo. Ariko mwibuke yuko naho tureregwa mu miryango itandukanye, turi mu muryango muniniya. Ni nkuko twavuga ngo umwana w'umuntu yavutse, uravyumva, avuka ari umurundi, akavukira mu Burundi, ariko akavukira mu muryango uri particulier kwa Nahimana, kwa Ndikumana, kwa Nkezimana, uravyumva, akavukira mu miryango itandukanye. Nubwo ari umurundi, ariko ahakurira, ahareregwa, uravyumva, hakaba mu muryango uri particulier. Kandi imiryango yose uko isanzwe imeze, umuryango wose urafise intumbero, umuryango wose urashaka kwiteza imbere, umuryango wose urashaka kurera abana bayo bakavamo ikintu. Hari ibintu mu miryango mwese muvamwo duhuriyeko, uravyumva, ariko hariho n'ibyo tudahuriyeko bivaye n'ico umuvyeyi wawe yashimikiyeko, umugani yaguciriye, ikintu yakubwiye ukwiye kwitondera, bivanye n'ico yize mu buzima akakiguha, nawe ukakigiramo ubumenyi cyangwa ukakigiramo ubwitonzi, kuko aho warerewe ico kintu cari gihawe agaciro. Nico gituma kenshi iyo tugize mariage habaho amasanganya, kuko uhura n'umugore cyangwa ugahura n'umugabo atarezwe nk'uko kumbure warezwe, aho iwabo baha agaciro iki nawe iwanyu bagaha agaciro iki, hama wasanga ntacumva, ukibaza ko ameze nabi, kuko umugereranya cyangwa umukompaha n'ingene wewe warezwe n'ibyo wewe wita ko ari vyiza. Rero mu mashengero yacu tuvamwo ntidusa, uravyumva, hariho ikintu uravyumva kitandukanya hamwe n'ahandi. Nubwo amashengero yose atumbereye kuvuga ubutumwa, nubwo amashengero yose atumbereye kuzana abantu kuri Yesu Kristo, nubwo amashengero yose atumbereye uravyumva gukora igikorwa c'Imana mu bintu bitandukanye nk'uko Imana yabitubwiye. Bona sifuwe sana. Haleluya. Usomye muri Apocalypse chapitre 1, uravyumva, guhera ku murongo wa 11, hari ikintu cipasa muri iyi histoire. Imbere ko bayidusomera, ndashaka kukibasigurira gatoya. Ivyahishuriwe Yohana Imana ibimuhushuriye ari ku kizinga Patmos, amerewe nabi, bamukaranze mu mavuta, ameze nk'uwapfuye yatawe, ari ahantu azokwicwa na scorpion canke akicwa n'ibindi bikoko. Aho hantu ari muri uko kumererwa nabi, Yesu araza aramwiyereka. Ariko rero ikintu gitangaje, Yesu mukuza kumwiyereka, Yesu muri Apocalypse yose hariho message zibiri ziri clé canke zikomakomeye zigize igitabo ca Apocalypse. Imwe muri message zikomeye Apocalypse canke ivyahishuriwe Yohana batwigisha, batwereka Kristo n'ubukuru bwiwe, n'ubwiza bwiwe, n'inganji yiwe mwijuru, na prophecy kubijanye n'ingene autorité yizoba établie. Ikindi cimviro ca kabiri gikomeye Apocalypse twigisha, Apocalypse twigisha Eglise. Ivyahishuriwe Yohana ni igitabo kitwereka ishengero. Usomye mu yandi ma epitre urashobora kubona mpwemu yaramaze gusukwa, niho ivy'ishengero byatanguye kumera nk'ibivugwa. Ariko Apocalypse kimwe mu bintu twigisha twereka yuko ishengero cari ikintu c'ikinyegezwa kitigeze gishigwa habona. Dawidi ntiyigeze atahura ivy'ishengero, Mose ntiyigeze atahura ivy'ishengero, Abrahamu ntiyigeze atahura ivy'ishengero, kuko mu gihe cabo batigeze babihishurirwa. Ariko ivy'ishengero no gushika kuri Yesu yigisha abayuda byigeze abivuga ko byinshi cyane. Ariko mpwemu yera amaze gusukwa, niho revelation canke ihishurirwa rijanye n'ishengero ryatanguye kuza ahabona, hatangura rero kuvugwa ikintu citwa ishengero. Bibiliya ivuga ngo ishengero ni banga ryanyegejwe ryo mu myaka yose, ni ikintu cari kinyegejwe,
imana yibikiye kandi cagomba kubaho mu bihe vy'iherezo bikurikira ukuzuka kwa Yesu Kristo no gusukwa kwa mpemu yera. Ikindi gitangaje muri inkuru ya Apocalypse, iyi chapitre 1 tugomba gusoma gato, ikindi kintu gitangaje, Imana ibwira Yohana ngo bwira umumarayika w'ishengero. Nta muntu n'umwe mu ntumwa za Yesu no gushika kuri Yesu muri Nouveau Testament yigeze akoresha umumarayika. Bibiliya ntitubwira ko ishengero rifise umumarayika. Ntibiri biblique ko ishengero rifise umumarayika. Ishengero ntirifise umumarayika. Umumarayika, abamarayika n'aba message, n'abatwara ubutumwa bw'Imana, n'abatwara message y'Imana. Umumarayika n'umumessage n'umuntu atanga iciyumviro c'uyundi, n'umuntu ashikiriza iciyumviro c'uyundi, n'umuntu atwara iciyumviro s'umuntu, ni careme gitwara iciyumviro c'Imana kikagishitsa ku bantu. Ariko umumarayika nta na rimwe ari wenyene message. Ariko umumarayika yamatanga iciyumviro c'Imana akagishitsa ku bantu. Umumarayika arabwiye Daniel ngo Daniel, amasengesho yawe yarumviswe kuvuga itangura gusenga. Ariko umumarayika w'ubuperesi yari yaragize gute? Yari yarazibiye, yari yaragwanije. Dukuvuga ngo yari umumarayika arungiswe n'Imana kugira ngo aze gutanga inkuru y'Imana ayishikirize kuri Daniel. Niho rero bahora bavuga ngo l'ange de l'Éternel. Ariko ngaha muri Apocalypse batubwira ngo l'ange de l'assemblée. Uravyumva? Umumarayika w'ikoraniro. Iki nico Yesu avuga ko. Urashobora kudusomera 11 gushika kuri 20. Rivuga riti, ico ubona ucandike mu gitabo, ukirungikire amashengero ndwi, ukirungike muri Efeso, ni Simuruna, ni Perugamo, ni Tuatira, ni Sarudi, ni Filadelfia, ni Laodikia. Mpindukira kuraba ijwi rivuganye nanje, mpindukiye mbona ibiterekwa kw'amatara ndwi by'izahabu, kandi hagati y'ivyo biterekwa kw'amatara mbona uwusa n'umwana w'umuntu yambaye imyambaro ishika ku birenge, yambaye mu gikiriza umukanda w'inzahabu. Kandi umutwe wiwe n'umushatsi vyari vyera nk'ubwoya bw'intama y'umwero canke nka sheregi, n'inyonga ziwe zasa n'imbeya z'umuriro. Ibirenge vyiwe vyasa n'umuringa w'umwakaka utukujwe n'umuriro, n'ijwi ryiwe ryari rimeze nk'iry'amazi menshi asuma. Kandi mu kuboko kwiwe kw'iburyo yari afise inyenyeri ndwi, mu kanwa kiwe havamwo inkota ikarishe, mu nyonga hiwe hari hameze nk'izuba iyo ryatse umutari. Ndamubonye nikubita imbere y'inyundo ziwe nk'upfuye, maze anshirako ukuboko kw'iburyo ati, ntutinye, jewe ndi uwa mbere kandi ndi uw'iherezo, kandi ndi muzima, nari narapfuye, kandi raba mpora ndi muzima ibihe bitazoshira, fise imfunguzo z'urupfu n'iz'ikuzimu. Nuko wandike ivyo ubonye n'ibiriho n'ibizoba, hanyuma y'ivyo ibanga ry'inyenyeri ndwi izo umbonanye mu kuboko kwanje kw'iburyo, n'ivy'ibiterekwa kw'amatara ndwi by'izahabu. Inyenyeri ndwi nizo bamarayika bayo mashengero ndwi, ibiterekwa kw'amatara ndwi navyo nivyo mashengero ndwi. Amen. Yesu ashimwe cyane. Ikintu nshaka kutahura muri aya makuru, Yesu ariko arivuga, ariko mumve ko Yesu ariko yivuga en terme y'ubushobozi. Ariko abwira Yohana ingene afise, uravyumva, amubona ari umunyabushobozi afise inkota iva mu kanwa kiwe, amubona yuzuye ubwiza. Ariko ngenda babwire ngo Apocalypse si igitabo candikiwe abami, si igitabo candikiwe abantu abari bo bose. Apocalypse ni igitabo candikiwe ishengero rya Kristo, kugira ngo ishengero rimenye mission, kandi ishengero rimenye ibihe bishingwa n'Imana, kandi ishengero rimenye ubwiza n'ubushobozi bw'uwaduhamagaye. Kuko mwibuke yuko Yesu Kristo niwe mutwe, natwe tukaba ingingo zigize umutwe. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Rero aramubwiye ngo, Yohana kimubona abona ubwiza bwiwe, aravuga ngo mu ntoke yari afise inyenyeri ndwi, kandi izo nyenyeri ndwi cari ikimenyetso c'abamarayika ndwi, uravyumva, bagiye gutumwa kuri ajya amashengero yose twagiye turasoma. Hama kandi aravuga ngo mbona igiterekwa kw'amatara chandelier, urabona ko ibifise dutandatu n'akandi hagati, uravyumva hariko
dutatu n'akandi hagati, uravyumva ngo mbona ameze nk'uhagaze hagati y'ico gitereko kw'amatara, aramubwira ngo iki ubonye caka, aya matara ariko araka, aya matara ariko arasayangana, ni ya mashengero ndwi, ariko kandi inyenyeri ziri mu ntoki zaho presenta baba marayika ndwi. Rero mu bushakashatsi Bibiliya irerekana yuko aba bamarayika twita abamarayika ndwi n'abantu ndwi barongoye aya ma eglise locale indwi y'ibi bisagara twasomye muri chapitre 9 canke 10. Imana ibarungikiye message nk'abarongozi b'aya mashengero kugira ngo igire ico ivuganye nabo, kuko abo bari mu bantu batuma amashengero amera uko ameze. Aya mashengero ndwi Imana ntirungitse cette fois-ci umumarayika kuyaha message, ariko Yesu bwiwe yihereye message umurepresenta, ariwe murongozi, ariwe mumarayika w'ishengero. Imana imuha message kuko ariwe atuma aya mashengero canke rimwe muri ayo mashengero rifise uko rimeze, rifise amakarite, rifise n'amadefo, kuko ni nkawe mumarayika atavuga message yiwe mu ishengero, ariko avuga message yumvise Imana imubarira, kuko ishengero ari rya Kristo atari iry'umurongozi. Nico gituma Yesu yategezwa gutanga un message kuri ujya murongozi imukosora par rapport y'ico yatanze, par rapport y'ico bashitseko n'ico batarashikako. Usomye chapitre 2 ukamanuka, ugenda ubona yuko aya mashengero yose yandikiye Kristo. Yesu agenda avuga ico yakunda, amwe akavuga ngo ndakunda ibikorwa byawe, ndakunda ingene witwararika ibi, ndakunda ingene ugira iki. Chaque église locale muri aya ma église indwi Yesu yarayaprecié, ubwa mbere ubwa nyuma arayinegura. Ndashaka rero kuvuga ngo nimba Yesu yatanze un message kubw'aya ma église locale y'ibi bisagara yari ariho ico gihe, ibi biratwereka bikatwigisha yuko chaque église locale, naho turi muri église universelle, chaque église locale irafise ivy'Imana yikundira n'ivyiyigaya, irafise mission, irafise icihamagariwe. Kuri icihamagariwe Yesu aragira ica yinegurako canke ica yankuhajako. Iyo tudatahura ibi, uba mw'ishengero ukabona hari ikintu kitameze neza ukarivamo. Ariko ngenda kubwire ngo nta shengero na rimwe rihari, nta église nimwe locale ihari idafise ivyiza kandi idafise ibibi. Bwana sifiwe sana. Yesu ashimwe cyane. Nimba uri n'umumambure mushasha muri Life Center, ndaguhaye ikaze mu vyiza vyacu no mu bibi vyacu. Uravyumva? Ariko turacariko turavansa, turacariko turakura, turacariko turajana na Yesu, turacariko turabenefisa igikorwa ciwe. Ariko umubiri wa Kristo aho uri hose urafise ama force, urafise n'ama faiblesse yawo. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Bwana sifiwe sana. Ico nshaka kuvuga kenshi rero gikunda kutugora ni iki kigira gatatu, aho intumbero y'ijambo ry'Imana ritubwira ngo tugomba kuba umuryango. Iyo mvuze ngo tugomba kuba umuryango, aho rero biragoye. Iyo tuvuze kunywana, kuba famille, ça devient encore difficile, kuko mu bisanzwe amafamiye yanyu menshi mwagiyemo ntayo mwashwazise, ntayo mwatoye. Ariko Imana yaragushize muri église locale ariyo Life Center, ariko kandi nimba Imana yagushize ngaha anya nka église yawe locale, dufise intumbero y'ugushika ahantu tuba umuryango. Ntiturawushikako neza, ariko niho tuja, nivyo Imana iduhamagarira, nivyo dushigwa imbere. Ariko kandi ntushobora kuba ukunda Imana ngo iyo aspect y'ukunywana uyinegrije, kuko ni kimwe mu vy'Imana itwigisha. Yesu ashimwe cyane. Usomye Jean 13 verset 34 na verset 35, uravyumva? Yesu aravuga ngo ndabahaye itegeko rishasha, nimukundane nkuko nanje nabakunze. Sivyo? Namwe nimugire gute? Nimukundane hagati yanyu. Kuri ivyo niho bazomenyera ko muri abigishwa banje, nimwagira urukundo kuri bagenzi banyu. Yesu ashimwe cyane.
ndashaka gupresiza yuko ikintu kidutuma twitwa abigishwa si uko tuvuga mu ndimi. Ikintu gituma abantu batwita abigishwa si uko twatura ko twakijijwe. Yesu yavuze ngo ikintu kimwe gusa kizotuma abantu bavuga ko muri abigishwa banje, ikintu kimwe gusa kizokwidistenga kigatuma mwebwe mugaragara nk'abigishwa banje, ni ingene mukundana hagati yabo. Nonega abantu b'Imana bazi ikibazo, turakundana cyane. Mwumva abantu bo tumenya kubera juste babonye ingene dukundana gasha bati bajya abantu n'aba Kristo kubera bakundana. Mbariza mugenzi wawe tubaza ko ari ibihe bintu bituma abantu bamenya ko turi aba Kristo. Mumbarize. Eske ni inyigi ni ingene tuvuga, ni langage yacu y'igikizwa, ni ingene turirimba dupfukamye, ni ingene bamwe bavuga Yesu twe tukavuga Yesu. Uravyumva? Urabona ni ikihe gituma abantu batwita abigishwa? Rero ndashaka kuvuga ngo Yesu yaplashije la barre très haut. Yavuze ngo nimwakundana abantu bazomenya ko muri abigishwa banje. Hari ikindi kintu mwumva yavuze? Hari ikindi kintu yavuze? Ni ukuvuga ngo iyo twigishwa, iyo dusenga, iyo tuba muri partage ya Bibiliya, ivyo dukora vyose bikorwa kugira ngo bidutware kuri iyi ntumbero, aho urukundo rwacu ruzogaragara bigatuma abantu babona Yesu muri twebwe, atakindi kintu kimanifesta Yesu kiretse urukundo rwacu. Nitwigishwa kugira ngo tube abavuga butumwa bazi kuvuga basemerera. Siyo resultat attendu. Twigishwa kugira ngo uko Imana irushiriza gukora muri twebwe, duhabwa muhemu yera kurusha ngo realite y'umubiri irushirize kwikonstruiza. Bibiliya ivuga ngo tout le corps assemblé par les jointures. Uravyumva? Amaguru arafatanye, ibintu byanje byose birafatanye. Objectif y'ishengero na objectif ya muhemu yera mu isi, uravyumva, niyo kutunywanisha kugeza naho lien zacu canke ubusabane bwacu bucika verite, kuko ubusabane bwacu budacitse ukuri, no kuvuga yuko realite ya corps nituriko turayiviva. Ubonye igihimba kiriko kirijana conyene n'igisizimwe, ubonye umutwe uri kuravuga wonyene n'igisizimwe, ubonye umutumba uri hanze uri wonyene hanze, ntuvuga ngo nabonye umubiri w'umuntu, uvuga ngo nabonye umutumba. Iyo ubonye igihimba kimwe ucita igihimba, ariko iyo ubonye umuntu muri entièreté umwita umuntu, kuko ni realite ya corps. Rero iyo muri eglise tutari umwe, tuba turi ntabyo navuze na Yesu aravyumva. Sinavuze ko muri uravyumva. Reka ndakubwira, agakiza kara dutumye tuvyagwa mu mpwemu, ducika ivyaremwe bibaho. Uravyumva? Hama iyo operation yo kuvyagwa yadushize mu mubiri, uravyumva, wa Kristo, Eglise universelle. Ivyo byose wowe ntaco wabikozemo, ni Yesu yabikoze. Ariko umviriza wowe, ikigira gatatu gicomplete iyi verite, wewe ufise responsabilité yo gukunda mugenzi wawe nk'uko wikunda, kuko ari bwo buryo bwonyene bw'uko intahe ya Kristo yemegwa igashingirwa intahe, kuko dukundana. Bwana sifiwe sana. Yesu ashimwe cyane. Muriko muranyivuga abantu b'Imana. Je nsengera muri life center ko nta bintu birebire, nta bintu je byo kumenya n'abantu babakizwa, je narabaye déçu, je nagize gute ko je nta n'ibintu birebire byo maserire ngo by'imikwegano. Ubu twifitiye abakristo bafise amastile mashasha, bashaka kubaho ubukristo ko bavyumva nuko babishaka. Bavuga jewe kugira bavuge, uravyumva jewe reka ndakubwira ikintu kimwe, nta jewe niwe, wewe funga kinya. Wowe nturimwo, niwe adetermina uko ibintu bigomba kugenda. Nimba umwumvira, ugomba kwiga, ugomba gusenga kugira ngo ubuzima bwawe bwinjire muri plan y'Imana, kuko mu bwami bw'Imana ntidufise ama plan yacu personnel. Mu bwami bw'Imana hari plan ya chef. Yesu ni chef.
wa mataifa yote. Yesu ni tan. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwira umushanye uti Yesu ni shefu. Uko birashoboka ko uwo muntu mwicaranye Yesu atari shefu, mubwira uti Yesu ni shefu. Si indirimbo, ni verite. Haleluya. Yesu ni shefu. Bwana asifiwe sana. Rero nimwakundana abantu bazomenya ko murabigishwa banje. La partie la plus difficile. Narabonye abakristo basenga, bakora ibintu byose basaba amavuta. Narabonye abakristo bakora ibintu byose kugira ngo bagire ibintu baronka. Narabonye abantu bagenda kwigishwa, kabango ndashaka kwiga ingene mvuga ubutumwa. Narabonye abantu bashaka kwiga ibintu byose byo mu bwami bw'Imana. Ndagomba kwiga iki, ndagomba kugira iki, ndashaka kugira gute. Narabonye abantu bakora ibintu byose bibaho, ariko c'est très rare aho ubona abantu bari employé canke bari impliqué mu gushaka kugeza kuri urugezo rwo kunywana. Mu ma objectif spirituel tudafise yo kuba umwe yamiza inyuma. N'est-ce pas mes chers amis? Sivyo? Iyumvira ivyo maze iminsi uriko urasengera. Iyumvira ivyo wasengeye muri 40 jours. Ico kirimo. Ariko reka na avance. Igituma iki kigoye Paulo yakivuze neza, sivyo? Ariko kweri ko umwanya wanje wanjanye. Sivyo? No munsi nta numwe atahana hejeje. Mu izina rya Yesu Kristo nabafungiye napa. Bwana asifiwe sana. Siko Paulo mu Baroma igice ca 12 ku murongo wa 10 aravuga ngo kubw'urukundo bw'abavukanye mugire gute, soyez pleins d'affection les uns pour les autres. Siko mugiriranire umwitwarariko bamwe ku bandi. Uravyumva? Par honneur. Uravyumva? Soyez pleins d'affection. Paulo abwira ishengero ry'Abaroma ngo mube abantu muzuriraniye, affection mu kirundi ni gute? Umwitwararikanye. Ibi ni ibintu bigize ubuzima bwacu nka eglise. Eglise si ikintu kigizwe n'amaprograme n'ibikorane bikomeye twateguye n'ibiki, naho ivyo bibaho, ariko objectif y'ubutumwa bwiza ni uko twitwararikana. Ariko iyo batubwiye ngo tube plein d'affection, hariho abantu bagoye guha affection kuko bari antipathique, sero wowe ngene umeze. Sivyo, umuntu wese arafise abantu asempatiza n'abadasempatiza, n'est-ce pas mes chers amis? Ariko nabajya anya bumva mutajaye n'ingene mumeze, akubihira, umenga arishima, umenga ntaryoshe, umenga nabajya nyene Bibiliya ivuga ngo soyez pleins d'affection les uns. Amina. Haleluya. Iki ni kibanza umuntu agomba kuronkeramo affection. Bwana asifiwe sana. Iki ni kibanza na babandi barondera affection bagasanga baryamanye na shetani. Iki ni kibanza baronderamo affection hano hantu. Iyo bayibuze, iyo badashobora kwironka baja kwironderera ahandi. Ariko Bibiliya ivuga ngo soyez pleins d'affection. Hari igihe usoma Bibiliya ukibaza atako kweri ba Paulo barigirisha. None je no ha affection nanaka no mu affection. Arabishe vraiment. Ego mbona ko abishe, ariko intumbero z'Imana ku buzima bwanje kubimwerekeye nuko nshika ahantu nshobora kumuha iyo affection, bikaba preuve yuko nanje nabohotse, bikaba preuve yuko Yesu ari karantegeka, kuko ikizotuma Yesu antegeka si uko nsemerera byinshi imbere yanyu, ikizotuma mubona ko Yesu antegeka ni capacité mfise yo gukunda nusa nk'utokundwa. Mbega ni ibihe bituma muvuga ngo abantu n'abantu b'impwemu? Ni ibihe bituma muri eglise tuvuga ngo ujya muntu ngo ari spirituel? Si uko rimwe na rimwe beje ujya muntu tubona ari bizarre, ni abandi bariko baravuga we bari kararaba hejuru, umenga ari mystique, twatuvuga ngo ashaka ujya muntu ngo umuntu w'impwemu. Ni ibihe bintu vraiment, ni ibihe bintu by'ukuri Bibiliya yatubwiye ko ari byo bituma abantu tuvuga ko ari impwemu? Ntidushobora kurengana ivyo Yesu yavuze. Yesu yavuze ngo nimwakundana hagati yanyu niho abantu bazomenya ko murabigishwa banje. Signe ya maturité spirituelle igaragarira mu rukundo kurusha uko igaragarira muri connaissance dufise y'ivy'Imana. Ntidushobora kuzana definition shasha igihe chef ari wenyene n'ishengero yashizeho urutonde ngene ibintu bigomba kugenda. Ni vyiza ko tumenya aho tutarashika, ariko ni vyiza ko tumenya aho turiko turaja. Bona sifuwe sana. Haleluya. Romains 12:16 akavuga ngo ayez les mêmes sentiments les uns envers les autres. Haleluya. Ni gute abantu batarezwe kumwe, batize kumwe,
ariko dushobora kugiriranira amasantima amwe, ukankunda nkagukunda, nkakwifuriza ibyiza ukanyifuriza ibyiza, nkakwifuriza gutera imbere ukanyifuriza gutera imbere. Ayez les mêmes sentiments les uns pour les autres. Haleluya, haleluya. Ndisuri kuno musuri ko ndavuga ibintu bitari très sympathique, ariko nyumvirize neza, ndaza kugusobanurira igituma. Yesu ashimwe cyane, Yesu ashimwe cyane. Utegerezwa kuba uri mu mubiri wa Kristo, ufise abo uri kurereka urukundo, nimba uri muri Life Center, ufise abo muri ko murubakanwa hamwe ku buryo mugenda mudevelopa canke mugenda murushiriza kugira umutima umwe, mugira ivyifuzo bimwe, mugiriranira ivyifuzo bimwe. Iyi inya ni kimwe mu bintu Imana ihamagarira ubuzima bwacu. Kenshi muranumva abantu iyo bakora bavuga umuhamagaro w'Imana, bavuga Imana yarampaye amahanga, uravyumva, Imana yarambwiye ko nzoba rurangiranwa, Imana ishaka kunkuza. Hari n'igihe tuje tukumva ubutumwa butubwira ngo elevation, uravyumva, elevation, ubutumwa bwo gushigwa hejuru, abantu bagakunda ama message ya elevation. Reka ndakubwire ngo umviriza, igituma kenshi eglise ihusha nuko twiha intumbero zitari biblique. Igihe Yesu yamaze gushiraho intumbero, ntidushire affection yacu ku ntumbero ziwe, tugashira affection yacu ku ntumbero zacu. Amen, haleluya. Galates 5:15, Bwana sifiwe kana. Nimwashavuriranira, nimutaburane, mais si vous vous mordez et vous dévorez les uns les autres, prenez garde que vous ne soyez détruits les uns par les autres. Fiston mu Kirundi vrema. ariko nimwashirukana, Nimwagira gute? nimwashikurana, Nimwashikurana nk'amabrochette, mugatsonsomerana, mukanataburana, mwirinde ntimuhezanye, ntimurangizanye, ntibiherere muri anterema. Bona sifuwe saha. Haleluya. Bwire umucayo uti ntiduhezanye. Paulo arahokonesa yuko iyo abantu bari hamwe barashobora kugongana, barashobora gushwana, barashobora kugira gute, ariko Bibiliya avuga ngo nimwanashika no kuri iyo nivo aho hari ibyo mutumvikana ko, aho mugira gute, veillez à ce que, uravyumva, mutarangizanya, uravyumva, mube maso, uravyumva. En d'autres termes, ntimugarukire muri eta ya conflit, ariko mushike no ku rugezo aho ico kirere kihava, kuko vous êtes un corps. Une maison divisée contre elle-même ne peut pas subsister. Iyo inzu yamaze kwicamwo ibice, ibihejeje gutakaza ingufu zayo, ntibigishobora gushika kuri mission yayo. Rero mube maso kugira ngo bene ivyo vyotuma hari ingorane ziba hagati yanyu, ntimwemere ko Satani afata occasion yo gutuma murangizanya. Yesu ashimwe cyane, Yesu ashimwe cyane. Ibi nivyo bituma umubano no gucika umuryango bigora igihe hari umuntu yakubabaje canke yagutsitaje, uravyumva, ugatangura kumwinuba no kumwekarta. Ijambo ry'Imana rivuga ngo ntimushike kuri izo extreme decision, ariko kandi mugire gute, uravyumva, ico kintu mugikosore. Ephésiens 4:32, soyez bons les uns envers les autres, compatissants, vous pardonnant réciproquement, comme Dieu vous a pardonné en Christ. mugiriranire neza, Mugiriranire neza, mugiriranire imbabazi, mugiriranire imbabazi, muharirane nk'uko Imana nayo nk'uko Imana nayo yabahaririye muri Kristo, yabagize gute, yabahaririye muri Kristo. yabababariye muri Kristo, canke yabagiriye imbabazi muri Kristo. Mwibutse ko mwababariwe na Kristo, ubabarire urya mugenzi wawe yakubabaje, kuko biri important yuko haguma harmony muri relation zanyu, kugira ngo mugume muramplisa principe ya corps. Jewe Imana yanyu singomba ko umubiri uba mwibice, kuko uyu mubiri wamara kuba imice, uravyumva, ntushobora kwerekana ubwiza bwanje. Rero mubabariranire, mugiriranire imbabazi. Nimba n'umuntu yanagutsitaje cyane,
wibuke ko wewe wansitaje cyane jewe Kristo, kandi igihe cyose ku mugoroba usabye ikigongwe ndakikugirira nk'uko ndakugirira ikigongwe, nk'uko uri umubeneficiaire w'ikigongwe, nucike n'umuprovider w'ikigongwe, nucike n'umufournisseur w'ikigongwe, nucike umunyembabazi, kuko niwemerewe kudasa n'ingene umutwe usa. Kristo nk'umutwe arababarira, namwe nk'ibihimba mugomba kubabariranira. Ntimwobaho mutababariranira igihe mwama muzi imbere ya wa mutwe akabagirira ikigongwe. Izi zose zari impanuro zo kumentena unite n'ubumwe bwa famille spirituelle, kuko uyu muryango w'impwemu utagumye muri ubu bumwe ntushobora kugwana n'abadayimoni bari hanze, ntushobora kugwanya satani uko bikwiye, ntushobora kuzana icubahiro c'Imana mu gihugu canke mu quartier canke ahantu na hamwe. Ibi bintu biti conditions zitari rassemble, on peut pas accomplir la mission. Amen. Vuga uti amen. Jacques 5:16. Aha. mwaturanire ibyaha byanyu, Mwaturiranire ibyaha byanyu, musengeranire kugira ngo mukire ingwara. Ugusaba k'umugororotsi, gusenga k'umugororotsi kugira ikimazi kuri byinshi mu gikorwa cako. Haleluya. Mwaturiranire ibyaha byanyu. Barizo mwicanye turafise umuntu waturira ibyaha byawe, bikugora, bikuremereye, byanse kuva mu buzima bwawe, uramufise cyangwa ufise abajama bo muri eglise muza gukomanta rouge à lèvres mwisize, kirato ca nyuma, isakoshi ya nyuma. Niyihe relation dufitaniye? Mbega turaturiranira ibyaha byacu, siko? Mbega turasengeranira kugira ngo dukire ingwara? Wari ubizi yuko unite yacu ishobora gutuma ingwara zikira? Wari ubizi yuko ukunywana kwacu gushobora kudebloka ibibazo biri mu buzima bwacu? Urazi yuko amasengesho yacu iyo turi kuri niveau ya unite, uravyumva, afise une grande efficacité, ariko urazi yuko amasengesho yacu ashobora gutakaza efficacité kuko tutaremplisa iyi principe ya unite? Amen. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Iki kintu tugomba kumva yuko umwe wese muri twebwe mwishengero, nico gituma tubahimiriza niburi kuba muri no mu rufatiro rusanzwe, mukaba muri no mu maserire de prière, mukaba mufise imigwi y'abantu muhurira mu kintu kimwe, kuko nta relation yiyubaka abantu badafise aho bahurira. Dimanche ntushobora kubaka imigenderanire kubera utu tujambo nababwira ngo mubwire ngo, ntushobora kubaka relation kuri utu tujambo. Bamwe ntimunatuvuga kuko muri jene kubibwira abantu mutazi. Rero hari ahantu twubakirwa, hari ahantu duhurira, hari ibintu dufashirizwamo. Ariko Imana iratwereka yuko mu gushika kuri niveau ya relation birafise ibintu byinshi bizodeclencha mu buzima bwacu. Mu minsi yahera Imana yarampaye igicapo cha Psalm 133, niyo ngiye kurangirizako. Ipsome yarantushije cyane, ariko numvise mpwemu yera ayinyigishije ukundi. Uravyumva? Ariko imbere yo kuyisoma, Yesu yaravuze ikintu kimwe. L'Esprit du Seigneur est sur moi parce qu'il m'a oint pour annoncer une bonne nouvelle aux pauvres. Luc 4:18. Il m'a envoyé pour guérir ceux qui ont le cœur brisé, pour proclamer aux captifs la délivrance et aux aveugles le recouvrement de la vue, pour renvoyer libres les opprimés, pour publier une année de grâce. Uni Yesu yareka aravuga ico yasigiwe amavuta. Yesu ashimwe cyane. Ndagomba kubabwira muri kino gitondo ngo Yesu yarasizwe amavuta. Vuga uti Yesu yarasizwe amavuta. Ndagomba kubabwira ngo uyu Yesu dukurikira afise ku buzima bwiwe, yaje afise ku buzima bwiwe amavuta akora ibi bintu. Icambere amavuta ya Yesu akora, aya mavuta mutuma atanga inkuru nziza kugeza naho umuntu ari désespéré ashobora kumva ahawe icizere.
nico gituma umuntu azokubwira ngo igihe naza muri eglise numvise umenga message irikibwira jewe, numvise umenga uranzi, numvise umenga hari wakubwiye ivyanje, narondeye wantumiye kumubaza ko atavuganye na pastor. Iyo message uri kurayumva, hari igihe message izi ukumva ko ari gwawe, ukumva ko ari personnel, ukumva yuko ari kiri kirakorana na situation yawe. Yesu yavuze ngo nasizwe amavuta pour annoncer la bonne nouvelle, nasizwe amavuta kugira ngo menyeshe inkuru nziza. Iyo tuvuga ubutumwa bwiza, abantu barumva bakumva yuko hari ikintu kiko kirakoreka mu buzima bwabo, bakumva yuko hari ivyizigiro bigarutse, bakumva yuko hari ikintu gishoboka gukoreka gitandukanye n'ivyo bariko baracamo. Ikigira kabiri, uravyumva akavuga ngo uravyumva naje kugira gute pour proclamer aux captifs, sivyo naje yansize kugira ngo mumenyeshe abakene. Haleluya, ubutumwa bwiza. Abakene saba pauvre en cash ni un pauvre en esprit. Yandungitse kugira ngo ngire gute ngo nkize abafise imitima ijanjaguritse. Aya mavuta Yesu ariko aravuga na mavuta atuma ba bantu bafashwe nabi bakagirirwa nabi bakajanjagurwa na experience zabo zibi bashobora gukira. Aya mavuta niyo mavuta abagomba kuba mu ishengero. Ikindi avuga ngo yandungitse kugira ngo menyeshe, uravyumva, abagwaye, kubagwaye, uravyumva bafise pour guérir, pour proclamer, kugira ngo nje kumenyesha ababoshwe na Satani, uravyumva, nje kubamenyesha umwaka wabo wo kubohoka. Iyi message ni message ya deliverance, ituma abantu babohoka iminyororo ibosha ubuzima bwabo, siko. Ikindi nacone akavuga ngo n'impumyi kugira ngo kumenyesha ko zibona, sivyo, no kurungika bari baboshwe bagende bidegemvya kugira ngo tubamenyeshe umwaka wo kwemererwamo n'Uhoraho. Yesu ashimwe cyane. Ibi nivyo Yesu yasigiyemo amavuta, siko. Ariko usomye Psalm 133, ndashaka kuyirangiriza ko kugira ndakwereka ikintu Imana yanyigishije kuri Zaburi 133, igihe numvise Mpwemu Yera ayimpaye akayinyigisha ko afatiye kuri iyi Luke duhejeje gusoma, igihe Yesu yavuga ngo Mpwemu Yera yansutse ko amavuta. Psalm 133 iravuga ngo Fiston, kuntu ari vyiza kandi ari ivy'igikundiro, ewe kuntu ari vyiza kandi ari ivy'igikundiro ko abavukana babana nyakubana, ko abavukana babana nyakubana, bimeze nk'amavuta ya elayo, bimeze nk'amavuta ya elayo y'igiciro kinini, y'igiciro kinini, yasutswe ku mutwe, yasutswe ku mutwe, agashororokera ku bwanwa, agashororokera ku bwanwa, ubwanwa bwa Aroni, ubwanwa bwa Aroni, agashororokera no ku misozo y'impuzu ziwe, agashunguruka kugeza au bout de sa robe, hariya epfo. kandi bimeze nk'ikime, kandi bimeze nk'ikime cyo kuri Herumoni, cyo kuri Hermoni, gitonda ku misozi y'i Siyoni, gitonda ku musozi w'i Siyoni, kuko aho ariho Uhoraho yagereye umugisha, yagereye umugisha, niwo bugingo bw'ibihe bidashira, niwe bugingo bw'ibihe bidashira. Yesu ashimwe cyane, Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Ndashaka utahure iki gicapo uyu mwanditsi wa Zaburi Psalm 133. Ndashaka abantu batandatu baza ngaha anyeca nk'abantu bangahe baza ngaha, abantu batandatu. Usomye iyi Zaburi 133 ni imwe mu mazaburi bita abantu baze nje nkiriko ndarapa, ni imwe mu mazaburi y'ibintu abantu bita amazaburi y'amaduga. Yesu ashimwe cyane. Izi zaburi z'amaduga ni zaburi Israeli igihe bari bakiri mu buja, izi ni zaburi bahora baririmba bagenda mu nzu y'Imana. Muraho muri ko muraraba baza, ni mugume muraba jewe, ni jewe focus mugomba kuraba ko, siko, ni jewe objective y'ijisho ryanyu. Bona spesa. Rero abisraeli barashobora kuza, ndashaka 12 kuko ni 12 famille za Israeli. Igihe baza mu nzu y'Imana, uravyumva, imbere yuko bahashika imiryango yose ya Israeli yarakorana. Israeli bari mu rugendo bagenda mu masezerano, biteza amasezerano y'Imana. Ndagomba no musi kwibutsa muri kino gitondo yuko twebwe nk'ishengero turi muri pèlerinage. Ahasi wacu, ahasi yo tuzogarukira, turafise aho turiko turaja, turafise aho Imana ikira dutwara. Bibiri ivuga ngo turi ingenzi, turi injabukira, sivyo? Turi abantu baba passager sur la terre. Sinzi ko ico kurundi nkoresheje arico, ariko turi abantu bariko bararengana, turi abantu bariko barahita. Ariko kandi uko turiko turahita, mwebwe abakijijwe Imana yaraduhuje, iduhuza mu muryango. Ariko kandi uyu muryango Imana yaduhurijemo dusangiye amasezerano, dusangiye destination, dusangiye mission.
misiyo y'amadruze tribu ya isirayeli yari iyo kwerekana imana yabo n'ubushobozi bw'imana. Uravyumva, destination ya isirayeli yari iyo kuja mu gihugu c'amasezerano. Bwana sifiwe sana, haleluya, amina. Rero igihe baza rero mu nzu y'Imana rimwe mu mwaka bari mu buja batamerewe neza, Bibiri ivuga ngo baraza bagahura bagaca baririmba izo twita indirimbo ziduga. Bwana sifiwe sana. Izi ndirimbo ziduga baziduga bose bafatanye gutya anya. Bwana sifiwe sana. Mwe mukamatane nyote na mugeukie nyuma hivi. Bwana sifiwe sana. Indirimbo rero zo mwiduga amaduga ariko kweli hivyo nawe nimeweka kungora. Okay, la monte. Okay, sawa. Sasa rero izi ndirimbo iyo mubonye izi zaburi nyinshi zo mu maduga baba bariko baduga muri temple ya Jerusalem. Yaba ari temple iri hariya hejuru, baduga ingazi nyinshi kandi izi ngazi zose zavuga amasezerano y'Imana. Uko rero bagenda baraduga, uravyumva kavuga ati esinge nari ivy'igikundiro ko bavukana babana nyakubana, bakagenda baduga baririmba izi ndirimbo. Hari amazaburi menshi muzobona nubwo ingazi za Life Center ziheze, uravyumva, ariko turashobora gukora marche arrière, siko binakenewe, siko. Rero igihe baba bariko baraduga aya manuzenya bagenda bavuga amazaburi amwamwe. Bwana sifiwe sana. Sasa rero aba bantu bariko baraduga mufatane gutya anya, uyu mwanditsi wa Zaburi acarandika iyi Psalm 133 iryoshe cyane avuga ngo esinge nari ivy'igikundiro kabavukana bagira gute babana nyakubana. Apana uyuko umubano wabo ubu umubano uri superficiel, apana yuko umubano wabo ubu umubano w'idini wo gukorana ca dimanche no gusapa no kwambara neza, umwe wese akadernier cri kiwe hama twakoranye hama bamwe baduza amaboko bugufi abandi oyaye, ariko ngo esinge nari ivy'igikundiro ko bavukana bagira gute babana nyakubana. Uyu mwanditsi atangura kubona unité ya Eglise, atangura rero guhishurirwa ikintu gikomeye. Igihe Yesu we yavuga ngo mpemu yera yansutse ko amavuta kugira ngo nkore iki, uyu mwanditsi we wavuga ngo umubano wacu, Yesu ashimwe cyane, umeze nk'amavuta, haleluya, ya Elayo asutswe ku mutwe wa Aroni. Aroni arepresenta le sacrificateur, niwe muherezi mukuru wo mu gihe ca Mose, abaye établi yashizweho kugira ngo arongore abantu, niwe ahuza abantu n'Imana. Avuga ikintu gikomeye ngo bimeze nko kubona nimuje kwicara ntibasamare bariko barabara nimurabe jewe nimikorosi rya nyuma nimumvangire. Bona sifiwe sana. Vuga uti amina, vuga uti amen. Yesu ashimwe cyane. Aravuga ngo esinge nari ivy'igikundiro ko bavukana bagira gute babana nyakubana, bimeze nk'amavuta, ariko ndabuze umuntu wose kwa amavuta, bimeze nk'amavuta ya Elayo. Ayo onye yo bariko barayasuka ku muntu, uravyumva, ariko kwe ameze nk'amavuta ya Elayo guko bayasuka ku mutwe wa Aroni, agenda agira gute. Mwumve uyu muntu ngira kugira ngo igihe cyose basiga amavuta umuntu, amavuta y'Imana ni ikintu Imana yasuka ku bami igasuka ku baprofete kugira ngo bagire efficacité mu mpwemu, kugira ngo bagire autorité mu mpwemu, kugira ngo bakoreshwe igitangaza. Ibitangaza ntibyashobora gukogwa hatabayeho gusukwa kw'amavuta. Igihe basuka amavuta kuri Sawuli yatanguye kuvugishwa, atangura kwerekwa. Igihe amavuta yasukwa ku muntu, uwo muntu yatangura kugira ico bita efficacité dans l'esprit. Amavuta ni igikoresho c'Imana gikarifya canke kidutuma abantu bari ordinaire bacika abantu bari extraordinaire, apana kuko batavutse nk'abandi, ariko l'onction amène la différence, l'onction amène la distinction, biravugika la ubudasa vraiment. Bona sifuye sana. Yesu ashimwe cyane. Rero aravuga ngo iyo abavukana rero babanyakubana, ya mavuta yatuma inkoni ya Aroni ikoreshwa ibitangaza, ya mavuta yatuma Aroni akoresha sagesse y'Imana, ya mavuta atuma abantu bakoreshwa ibitangaza. Ajya mavuta nabonye abavukana nyakubana babanye, nca mbona umubano wabo udeclenche ikintu kimeze nk'amavuta, udeclenche efficacité, udeclenche ubushobozi butuma bacika abantu atakintu gishobora kuba resista ko ndabishe pole sana. Uravyumva, ariko kweri emotion nimbi, control mbwira uti control yo probleme yacu. Uravyumva, amavuta avuga ati mbona, uravyumva, esingene ari ivy'igikundiro ko abavukana babana nyakubana. Bantu b'Imana munyumvirize ngira ndangiza.
turi mu myaka eglise yazimiye nimba muhemu yari yo kwandikira abamarayika bamwe batwaye amashengero, ni gute uyu munsi musigaye mugura amavuta? Ni gute uyu munsi abantu bakomanda online amavuta ava ahantu quelque part kugira ngo bayisuke ko hagira ibiba ku buzima bwabo? Ni gute muri iyi minsi abantu babanywesha amazi nk'ibibono kugira ngo indwara zabo zikira, abantu bose igacika system? Reka ndababwire, Yesu yarakoresheje ibyondo mu gukiza abantu, ariko gusiga ibyondo si doctrine. Ni kimwe mu bintu yakoresheje. Imishwaro ba Petero barayikoresheje, ariko umushwaro si doctrine kugira ngo indwara yawe ikire. Uyu munsi abantu duha importance ibintu biri mystique, uravyumva, kugira ngo tubone resultat. Reka ndababwire abantu b'Imana, uyu munsi abashinwa baheruka gucelebra Nouvel An. Uyu ni umwaka w'ingurube mu bashinwa, kandi uyu mwaka wabo bawitiriye ingurube. Ngana kubwire yuko hari undi mwaka bise w'ingurube. Abaziguze uyu mwaka zaravyibushe zirakura, ukabona muri televiziyo bakaba baridoga ngo ziragoye kurera, ziragoye kujera, ariko ico gihe zarepresenta Imana yabo. Bantu b'Imana, ngira ndabahe avertissement imwe. Satani arakora. Nebukadineza yari afise abamajisi, Farawo yari afise abamajisi. Maji irakora, ubupfumu burakora, ubupfumu buratora inyishu, abantu baraja ku bapfumu bagakira. Satani arakora. Farawo yari afise inzoka na Mose yari afise inzoka. Satani arabaho, realite yiwe irabaho, kandi arafise efficacité. Si menyera ivy'Imana muri efficacité, menyera ivy'Imana mu cijambo rivuga, kuko n'umupfumu arafise efficacité. Ariko ngenda kubwire ico efficacité y'umupfumu itekeye. Ukiri kibazo kimwe ukagendererwa n'abadayimoni benshi bazanye ikindi gishasha n'ibindi byinshi bije gukurikira. Gihe kiri imbere igacika porte d'entrée ku bindi bintu byinshi. Ndagomba kubabwira shengero ry'Imana, nimukabe, reka nkoresha iyi terme, nimukabe ibijuju. Nimukarondera inyishu z'Imana gushika naho muraguza. Kuko ngira ndabivuge neruye, nta doctrine nimwe ihari itwemerera ko twe tugura amavuta canke ko amavuta acika doctrine. N'amavuta yo mu isezerano rya kera yari ikimenyetso ca muhemu yera ubu twahawe. Uyu munsi eglise iraneglige Saint Esprit ikavaloriza amavuta y'abakozi b'Imana. Abantu araza kukuraba mu biro ngo ntusiga, wowe urantegeka ibyo ndagukorera, wowe warampamagaye, wowe urafise science yo kumenya igikwiriye. Murabagra shengero ry'Imana, esinge nari ivy'igikundiro, kuko kugura amavuta kuri internet biri facile, ariko gukundana na mugenzi wawe biri difficile. Ntimugakunda amahakursi. Imana yashize ubwiza mu mubiri wa Kristo. Umubiri wa Kristo niwo watumye muhemu yera ari ngaha. Murazi ko muhemu yera atari ngaha kubera imisozi canke y'environnement. Murazi ko muhemu yera atari ngaha kubera muhemu yera ari ngaha kubera umubiri wa Kristo uri ngaha. Muhemu yera ni liaison hagati ya la tête na le corps. Muhemu yera ni wategura le corps kugira ngo umunsi izoza gutogwa izijanwe ihinguwe. Muhemu yera it's about the body. Mission na existence yacu nka eglise niyo gukora ibishoboka byose kugira ngo lien zacu n'ibihimba zishoboke. Nimba harimo paralizi mu kuboko kwanje, iyo ngenda kwa muganga ni kugira ngo nshobore kugusanta, kugira ngo nshobore kuba serviable ku kundi kuboko. Objectif ya existence yacu nka eglise niyo kubumwe. Nimwabumwe bazomenya ko murabigishwa banje. Haleluya, haleluya, haleluya. Ntidukeneye amavuta likide, ariko dukeneye gupfa muhemu yera akatunywanisha, tukaturanira ibyaha byacu, tukihana, tugakundana, tugashigikirana, tugasengeranira, uravyumva, tugasabana imbabazi. Ivyo ni vy'ishengero byamaze gusohora hanze muri existence. Uyu munsi abantu bari muri maji, ariko ndarangije mvuga ngo muntu w'Imana nta droit ufise selon Dieu d'autodétacher.
ariko umwe mu muhamagaro twahamagariwe ni uwo kwiyatasha. Biragoye gufatana n'umuntu tutakuriye hamwe atari umutabonere nk'uko ndi umutabonere, ariko muhemura nimba yaraduhuje ngomba kunywana nawe kuko twavyawe n'ayandi maraso, twahuye na experience iruta experience za jeunesse yacu, ariko iyi ni experience twahuriyeyo ko yo kumusaraba, kandi irakomeye cyane kurusha izindi experience zose. Nico gituma nta excuse dufise atari ukunywana no kuba umubiri umwe, aho tubandanya kubana bikaca bimera nka ya mavuta yatumye ibitangaza bikoreka. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haguruka dusenga Imana. Ugomba kwinjira mu mubiri wa Kristo, ugomba kunywana n'umubiri wa Kristo, ugomba gukuraho excuse zose zigutuma widetasha n'abandi. Urambwira ngo ntibameze neza, ngira nakubwira ngo nimba ari umuntu atameze neza, eh bien c'est toi. Ariko Yesu yarakwakiriye kandi aragororotse kukurusha. Nimba Yesu yarakwakiriye, nawe ni wakira abandi. Yesu ashimwe cyane, kuko nimba Yesu nawe yarabakiriye wowe utabakira ari plus sain. Ariko naho agororotse yari yegereje abanyantege nke. Ndarangije ndababwira ngo turi muri pèlerinage, ndarangije ndababwira ngo turi mu rugendo, turi abantu bari faible ariko turi fort kubera uwo twakiriye. Turi abantu tudasa neza ariko turushiriza gusa neza kubera uwaduhamagaye. Haleluya. Ndabaremesheje muri kino gitondo ndababwira ngo biriko birakoreka. Yesu ashimwe cyane. Uyu munsi muri kino gitondo agomba guserebra amashangement y'Imana ariko araba mu buzima bwawe. Yesu ashimwe cyane. Uko wari umeze muri 2017 isi kumeze, aho wari uteye muri 2016 si uteye. Ndashimira Imana intambuko ntoyo ugezeko, ndashimira Imana intambuko nini uri kurajamwo, ndashimira Imana uko bimeze. Singomba guhagarara ku bitaraba, ariko muri kino gitondo ndagomba guserebra ivyamaze kuba. Haleluya. Hama nkavuga ngo nimba uri karadukorera atari mu mekanise yo mu Buyenzi, ndashimira Imana kuko itaduhaye umu scientifique, ndashimira Imana ko itaduhaye mu mekanise yo mu Buyenzi. Imana yatwihereye le Saint-Esprit, wa wundi yexecuta ordre z'Imana, wa wundi yaremye ivyo jambo yavuze. Ujya ni wari karankora, ari karamakiya, ari karakora inzara zanje, ari karansiga, ari karangira mwiza, ari karankora. Bano b'Imana twese turi famille y'abantu bagwaye, ariko bariko bagenda bakira uko biha uwo mwami. Ariko hari bigomba kutugenga, guciranira bugufi, gusengeranira, guhana affection, kwihanganiranira, kwikoranira imitwaro. Ivyo vyose nivyo bizodutuma dushika kuri objectif y'Imana, aho tuvuga ngo esingene ari ivy'igikundiro kw'abavukana babana nyakubana. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Amen. Ndagomba umunsi muri kino gitondo uvuga uti Imana nshira mu mubiri wawe. Haleluya. Haleluya. Makuba atashe ku mubiri wawe. Sishobora gusuzugura umubiri wa Kristo kuko Kristo yapfuye ku bwacu kandi Kristo niwe yaheye mpwemu yera. Sishobora kuwusuzugura ati Imana nshoboza kujua hole yanje muri famille, nshoboza Mana kujua hole yanje mu mubiri wa Kristo, nshoboza gufindinga my place in the body. Bamwe muri amaso, abandi muri birenge, ariko Bibiliya ivuga ngo mwibuke yuko n'ibihimba bikengeretse vyanyu nivyo muha affection nyinshi, nivyo mupfuka, nivyo mwambika kuko biri faible. Nuko n'abari faible muri mwebwe bameze nk'abanyuma, abari bo mu protege kurushiriza kuko n'ingingo zanyu. Ndazi ko muri mu mpwema ariko reka ndababaza ikibazo kiri bizarre. Ni ikihe gihimba munyegeza cyane? Harunyishe ngo kijya nyene. Ravyo. Ibiri faible nivyo mu protege. Natwebwe Imana iduhamagarira nimba uravyumviye principe ikora mu mubiri igomba gukora no mu ishengero. Abari faible hagati muri twebwe sibo tugenda kuvunjia asiri, ariko abari faible hagati muri twebwe nimuze tunyegeze ubwambure bwabo, nimuze tubanyegereze, nimuze tunyegeze intege nke zabo. Abakozi gafe ntimugende kubapiblia no gupartaja ngo he nani ngo naka ngo Imana idufashe cyane. Abakristo barabaye ba hypocrite bapartaje gafe y'umukristo ngo Imana ngo idufashe cyane, kumbe wewe aka explica info ka gufashe ugomba guha benshi.
ariko reka ndakubwire abari feble hagati yacu twige kubambika no kunyegeza ubwambure bwacu, kuko n'umubiri wacu n'ibihimba byacu n'abari muri twebwe. Bwira umwicanyi uti c'est ça l'église. Haleluya, haleluya. Yesu ashimwe cyane, Yesu ashimwe cyane. Ni bande bibaza ko biryoshe kuba umubiri wa Kristo, mu mubiri wa Kristo. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Haleluya, amen. Mwami Yesu, turaguhaye icubahiro muri kino gitondo ciza. Turagushima Mana kuko waduhamagaye kugira ngo tube umwe, hama Mana bitumwe abantu bazomenya ko turabigishwa bawe. Ico nico gituma amavuta aba mu ishengero. Iki nico catumye ishengero rya mbere ry'intumwa rigira impact niniya, kuko byari rifise ibimenyamenya yuko uri chef, bigatuma riba ryiza rikagira intahe. Mana ndasenze Mana kugira ngo udufashe Mana muri bino bihe by'iherezo Mana, abantu bafise ama reference menshi muri bino bihe by'iherezo Mana, abantu bafise ibintu byinshi bigira ko Mana, bimwe bidahagaze no mu ijambo ryawe Mana. Uduhe gushika kuri iyo objectif, aho Mana dukomini, aho tubumwe. Birashoboka Mana yuko tutobumwe twese uko tungana turi ngaha turi bihumbi, ariko Mana kumbure twobumwe Mana mu migwi mito Mana, ntihagire numwe abaho Mana atawuzi vyiwe, yigenga ari wenyene, ari isole, kuko Mana utaduhamagariye isolation, ariko waduhamagariye appartenance, waduhamagariye kwegukira umubiri wawe. Tumaze kukwegukira wewe tukaba abana bawe, watugize kuba mu mubiri wa Kristo, watugize kuba mu muryango w'abana b'Imana. Uduha kurererwa ahantu, uduha kuba ahantu, uduha famiye Mana. Sinzi ingene aba bantu wabikoze ngo baze hano hantu, sinzi impamvu zatumye ubazana, sinzi igituma mu mashengero yose hari aba bantu Mana bagize choix yo kuappartena kuri Life Center. Mana hari igihe tuba dufise explication izi nizi, abagenzi abatuzanye ivyo twabonye iki, ariko ndazi yuko Mana yuko ku muntu wese ari hano hantu hariho une raison spirituelle irengeye ivyo twokweexplica muri logique, irengeye ama circonstances adutuma twibaza ko ari gaha, ariko il y a des raisons que toi tu maîtrises en tant que Dieu. Nous honorons Seigneur ta souveraineté, nous honorons ta grandeur Papa. Ndasengeye Mana ishengero rya Life Center Mana, iyi famiye waduhaye kubamwo Mana, dufashe Mana, duha ubwenge Mana, duha amawuti Mana, twekipe Mana, duhe kubera amaso umubano wacu, kominyo yacu, ubusabane bwacu. Ntihagire Mana yo mu ijuru aba independent baba mu ishengero, ariko reka twese tube dependent kuri koze yawe no kuri mission iduhuza. Ndasenze Mana kugira ngo ubikore, kuko Mana ari wowe uhuza abantu kubw'intumbero zawe, ari wowe Mana uhuza abantu kubw'igikorwa cawe. Ndasenga Mana ngo ntihagire umuntu aba ari hano hantu yumva afise impwemu y'ubunyakamwe, yumva umenga yegejwe kure, yumva umenga ntiyakiriwe. Ndakweretse na babandi bitinya, na babandi biyegeza kure, na babandi babwiye ko batari dinye guhabwa attention. Ndasenga Mana ngo mu izina rya Yesu Kristo wopere miracle ya guérison Mana, turagomba kuexperimenta ayo mavuta atandukanye Mana yo mu ijuru, ayo mavuta wowe Yesu wasutse mu ishengero ryawe, ariyo mavuta Mana ari declenche na unité yacu, amakana gatuma Mana dushobora kuhamplisa mission, turoflete ico wowe uri Papa. Ndavuze ngo izina ryawe nirihabwa icubahiro ubu n'ibihe bidashira. Mana ibahezagire.